Du, hol mal mein Mörser, den hab ich noch. Do vire. Der sitzt do hinten, geh mer raus do. Den hinten, den brauch ich nimmer, oder? Ich schick mer do vire. Do is noch e Sniper. Oh, du noch Kugeln? Vielleicht nimmer, gell? Wegpassen. Der Marine liegt do rum. So, schlepp uns den Mörser daher. Wird schon. Was hat der? Nix gehört, gell? Do fliegt e Moped. Do fliegen die Palmen. So mal. Aber do hinten schön. Do mach ich jetzt greitlich. Pass auf, en Stuart. Brauchen mer so einen? Fordert noch. Ein kleiner, wendiger Panzer. Mann, ich schot nicht. Und den Panzer schicken mer do hin. Wobei, Bruder, wie war's denn du? Wart einmal. Ich glaub, der brennt da mitten durch. Verstärkung eingetroffen. Wegpassen. Zum Foto mach ich sie zusammen. Freunde, Panzer in Stellung. Get ready for the fight! Die Panzerabwehreinheiten. Schick do vire. Outflank 'em! Load AP shell! Der Mörser mörsert, gell? AIM is in the reach zone! Eine Pak. Aha. Fire! Go! Wo war die Pak? Do unten is. Fire! Fire in infantry! Who's got rounds? Trifft der die Entfernung? Also grüner Punkt heißt gut, gell? Roter Punkt is schlecht. Enemy is ahead! Give me rounds! Enemy is straight ahead! Get ready for the fight! Also irgendwas hab ich getroffen. Moment, nächste Salve. Let's get fire! Ahead! Go Sam! Und die gute Salve zur Verdauung. Wo spricht dann? Hab ich ihn getroffen? Schon, oder? Go! Yes, sir! Yes, sir! Hooray! Sehr fix, ich kenn mich mit der Maus. Let's give 'em fire! Yes, sir! Die do hinten. Uncle Sam! Get ready for the fight! Go! Fire infantry! Die Bumm do. Vicky. Oh, sieh doch, ha? Der robbt do rum. Vorbei, bumm. In Deckung. Got it, sir. Ach so. Honshu zerlegt diesen waschechten japanischen Panzer. Aber er do, ha? Der lebt noch. Ja, das is die Frage. Kimm ich do uafi, ha? Dann stürmen wir über die Flanke. Ladies, haufi do. Mit vier Mann, ha, kriegen wir sie. Eventuell. Bumm. Killing. Halt meine Verteidigung, oder? Muss grad ein bissel aufpassen, damit die Munition nicht ausgeht. Ja, was hat er denn da? Eine Granate? Bumm, das ist ja voll. Die Pack ist Geschichte. Pass auf. Da drum positionieren, gell? Die schicken wir noch. Ja, pass auf, mein Stuart. Schickt mir den wieder, oder wie? Was sagt er dazu? Schick ihn da her. Der Little Stuart. Die dicken Panzer kriegen wir jetzt noch. Munition hat er noch. Hooray! AIM is in the reach zone. Ja, Mann, wie schaut's aus? Moment. Wir müssen reinnehmen. Das ist aber die Pack da. Nehmen wir her. Shoot on my signal. Kumpel, trau dich. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Ja, da sind wir nicht dran. Als Belohnung für Ihre großartigen Erfolge stellt Ihnen das Hauptquartier zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Aber machen Sie sich auf erbitterten Widerstand gefasst. Unsere Schlachtschiffe werden diese Japaner lehren, dass ihre Befestigungsanlagen echte Todesfallen sind. Kumpel, warte mal. In Stellung. Fire at infantry! For the motherland! Also, bumm, bin nach hinten losgegangen. Ich glaub, die drum war schon hie. Und die Bumm, da sind auch hie. Lebt noch einer? So ein bisschen, oder? Freunde, klappt der Klump zusammen. Und ab in Deckung. Wieso, wer ballert denn da? Der GH47. Das ist mein Meister. Kann bessere Panzer brauchen. Hey, guys! Fire now! Fire! Wobei die Flak, macht die das? Auf die Entfernung? Der Motor beschädigt, jawohl. Hauptdüse is aa kaputt, ja gut. Sir, AIM is in the red zone. Mortar fliegt emol zusammen. Die halbe do, die bringt immer nix. Ja, was is denn do los? Werft eich die Hiener. Enemy is ahead. AIM is in the red zone. Was hammer do? Einen Küstenbeschuss. Mortar, anti-MG, wird kreidlig. Die sin e bissel lästig. Aber jetzt schön se die fliegen. Alter, do springen se. Yes, sir. Shoot as I say fore. Die Lag is sicher, schon, oder? Erst emol. Des heißt, die schickt ma do vora. Und dann bringen ma do durch. Des hammer, Stuart. Wer den do herpacken? Des is en guter Plan. Hat der die Pak? Wahrscheinlich macht er mal en kleinen Panzer kaputt, oder? Wenn ich hin. Also, wie springt des umeinander? Als wär der do im Zirkus, gell? Also, Antipanzergranaten. Bumm, jetzt fahr ich selber. Gib den Affen Zucker, würd ich sagen. Jawohl. Ja, der Depp. Durchlöchert. Fire infantry! Sag mal, Japaner. Hock auf den Panzer, ich komm jetzt. Hinten rum. Wir brennen da durch. Durch Baum und Mauer. Komm ich da durch? Was sagst denn? Da wird die Stellung schön. Geht schon. Nee, der Panzer kann das. Geht das? Die Kette beschädigt. Oh, schlecht. Scheiße, wo war das? Hier doch. Die Pak hab ich zerlegt. Got it, sir. Alter, Mörser. Do vora. Aber der Stuart lebt noch. Got it, sir. Die da hinten, ha? Wart einmal. Die schickt ma da hinten. Zur Reparatur. Der Küstenbeschuss. Aus allen Rohren. Pass auf. Wird gleich scheppern im Karton. Unten bleiben. Unsere Schiffe eröffnen das Feuer. Bumm, volle Breitseite. Alter. Also wenn des nix gheeßen hat, dann weiß ich's aa net. Wie schaut's aus? Passt, oder? Yes, sir. Wer schießt do? Inventar. Wer kann den reparieren? Wart einmal, des do. Kumpel, ans Werk. Do rennt ihr. Der nimmt die Abkürzung, seht das? War der kürzeste Weg. Oh, Freunde. Jetzt is er hie. Der verblitzt doch, gell? Ich schleich mich lieber. Got it, sir. Pass auf, Anti-Tank, do wieder. Wir fordern Marines so. Frische Marines an die Front. Yes, sir. Leute, in Deckung. Der japanische Panzer, der schießt scharf. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Anti-Tank, ja, pass auf. Hier, mach die, pass auf. Mit der Antipanzergranate. Wobei, wart einmal. Der brennt do durch, der Depp. Sehr viele gewinnen. Man könnt en theoretisch aber reparieren, gell? Dann hab ich aa einen. Fire at infantry! Er repariert, gell? Dauert grad e bissel. Do hat er en Helm. Let's give 'em fire! Get fire now! Pass auf, Kugeln. Panzerhelm, wo is der? AIM is in the reach zone. Nemme mer die do. Is ja wurscht. Hauptsach, die schießen dort. Let's give 'em fire! As soon as I say four! So, wer schießt do noch? Oh, wo is er? Hat die Granate eingeschlagen. Wer war das? War mer das? Der eine is fort, gell? Ja, pass auf, mein Panzer. Schick en do viere. Got it, sir. Warte, wie schaut's aus? Is er fertig? Noch net, gell? Er trödelt. Meine frischen Marines, na die do. Got it, sir. Go! Enemy is ahead! Fire! Get fire! Now! Die Lage muss gesichert werden. Yes, sir. Das war der Lauf ins Verderben. So, wie schaut's denn aus? Die Pak schon. Einen Küstenbeschuss. Einen richtig reichlichen. Bumm, Kopf einziehen. Es ruppelt. Unten bleiben. Unsere Schiffe eröffnen das Feuer. Got it, sir. Fire at infantry. Also, bumm. Da wird ungemütlich. Go! Let's get fire! Enemy is ahead! Freunde, hurtig. Viere do. Da hat er seine Kamikaze-Flieger. Shoot on my signal. Yes, sir. Fire. Get ready for the fight. Yes, sir. Ja und? Der Japaner, was is los? Wobei, da gibt noch was. Der wehrt sich mit alle Mittel. Bumm, Panzermarsch. Einen Stuart fordert er noch. Wahrscheinlich brauch ich den gar nimmer, aber is ja wurscht. Rascals! Also das, wenn er einnimmt, dann hab ich's, oder? Hätt ich gesagt. Überrennen wir jetzt. Verstärkung eingetroffen. Hey guys! Fire! Überrennt die Japaner, hat er gesagt. AIM is in the reach zone. Get ready for the fight. Wir haben eine strategische Position eingenommen. War's das? Oder gibt's noch mehr? Großartige Arbeit, Captain. Jawohl. Den ersten Sieg haben wir eingefahren. Sie haben sämtliche Schlüsselstellungen eingenommen. Uncle Sam ist stolz auf Sie.